Sa bukid nga among gipuy-an, lisod ka ayong Violation ng agianan. ko ani kay na Dagkong man ka ng batulat makatay ay ng latayan, animals. Dili ba ya? padulong sa kasagingan. Tantad na. Sa bukid nga among gipuy-an, lisod ka ayong agianan. Dagkong batulat ay latayan, padulong sa kasagingan. Ay, panahon kung wala misudan, musuroy may sa kalasangan. Lingi-lingi kami sa kadaplinan, basin og naay baksan. Maugini amo ginabuhi, usahay masudan kami paki. Wao gini amo kalipay, ini sa kabukiran.